ရရှိဦးစီအရာဆဲအုပ်ချုပ်ရေးစစ်ကောင်စီပိုင်းစစ်တွေတာဝန်ရင်စခန်းကုန်းကိုဒေသကာကွယ်တပ်များစီးနင်းသိမ်းပိုက်ဆွဲသတင်းတရုတ်စစ်တပ်ကိုတိုင်ရဲလာလို့သမရရှိခြင်းဖြင့်ကမင်းမြန်ဆွဲသတင်းအရာရောမြို့နယ်တွင်တေဆုံမှုစစ်ကောင်စီပြည်သူစစ်တွေလို့ PDF ပြောဆိုဆွဲသတင်းကြောင်းရည်နဲ့တူနောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့သတင်းကြောင်းရည်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ခေါ်ဆောင်မြို့နယ်ကွယ်ရှိစစ်တွေတာဝန်ရင်စခန်းကုန်းအားဒေသကာကွယ်တပ်များစီးနင်းသိမ်းပိုက်ဆွဲသတင်းကိုတင်ဆက်ပေးမှာပါမော်ပြည်နယ်ရင်းမြို့နယ်ခေါ်ဆောင်မြို့နယ်ခွဲအပိုင်း၁၄မိုင်ကျေးရွာနောက်ဖက်ရှင်စစ်ကောင်စီပိုင်းစစ်တွေတာဝန်ရင်စခန်းက
uniform to zone that does and no go. Thanks in Yashuga, the Udi Yabane, torn out sick council by insatuate, what I am, Michu Piasi, Kebby, Pianesaka get down. Yakari love for Tangani, the Yabarishin. Not at Insepimedrin to Pogaro. The Yosita go, Tayela, Lutamashi, Jimping, and Mimian Swedrin, the Yositaga. Takaya Melo, Taiwan John Nishi, did that Kumalo, Shani, at a Porico, says in the Marashi Jimping up Jota Kelo, Nanga by Mediariga Pop Yamarin, American Banaye, Winji. Jay and Lehas, the wise Sam Mutiny, Sibo Yaka, Sunimuri, Pula Pope, Jimmy, Dado Yashi Nevi, Taiwan, Diga Longjoy, Taupan Betu, American Nanganet, and the Master Sam Muti, Manage, and Shi Jimpinga, Taiwan, Niga Dio Sitako, Sisay, get up your pie. တရုတ်ကထိုင်ဝမ်ကိုပိုင်နဲ့နယ်မြေစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်ရှုံမြင်ပြီးလိုအပ်အင်အားသုံးပြီးထိုင်ဝမ်ကိုပြန်လည်သိမ်းပိုင်ဖို့တန်တိရန်ချထားပါတယ်တဖက်ဝင်နေရာတိုက်ခိုက်ရပြီးတိုက်ခိုက်ရေးတော်နေရာမြေဖြစ်ကကြောက်ချအာနာကိုကောက်ွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်ရမယ်လို့အရှိတ်ပိုင်းစစ်နယ်ဝန်ကိုစစ်ဆေးစဉ်ရှီကျင်းဖင်ကစစ်ဘက်ကိုစလဲတွေကိုပြောကြားခဲ့လို့နိုင်ငံပိုင်ရုပ်တ
ပေါ်မမတိနိုင်မီမတိချာမီရာဖြစ်လာပါလို့ရှင်ချင်းဖြင့်ကပြောပါတယ်စစ်တပ်ဟာကွန်မြူနတီပါတီခေါင်းဆောင်ရဲ့စစ်ပွဲအတွက်ပြင်ဆင်မှုနဲ့တိုက်ခိုက်ရေးဆိုင်ရာဒီကိုမြင့်တင်ပေးရမှာဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ် American Anglo Dog Town, Nancy Pelosi, Picker, and Time Bakis and Go Leto Piamu Pie, Tilling and Auntie Mother Say, Legend with Pulo Munet to Taiwan Yen ဆိုင်ဝင်နဲ့ကယ်လီဖိုးနီးယားပြည်နယ်မှာဆွေးနွေးမှုတွေပြုလုပ်ပြီးနောက်တရုတ်တပ်ဖွဲ့တွေကဧပြီလ၁တွင်ထိုင်ဝမ်ကျွန်းကိုပိတ်ဆို့တိုက်ခိုက်တဲ့၃ရက်ကြာပုံစံတူစစ်ရေးလက်ချက်မှုတွေပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်ပြီးခဲ့လပေကျင်းခီးစဉ်တွင်ထိုင်ဝမ်ကျွန်းဤတရုတ်နိုင်ငံရဲ့ရန်စရအပြုအမူနဲ့ပတ်သက်လို့စွမ်းရည်ပူပန်ကြောင်းအမေရိကန်နိုင်ငံသားဝင်ကြီးအန်တိုနီဘလီကင်က
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ကိုစောင့်ကြည့်ပြီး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 တော့ဒီနေ့ကိုစောင့်ကြည
Piane, Sigan Sia Topian Jemma Pio Piabari. Damete Songa to the Gaya Tarim Hopulo of Mimapolo do, Titan Yaka Greater Pawin Delka. AFP drink of Piabare, they do rega sit at Pito Sepa when they pitelo to Gasore, Potapunega, Widin Yako, two Paga, we are singing Kevin Shan to such out, they song at a pill and at the chocolate, they sing Nigelo to Gasovare. သူပြောဆိုချက်ကိုရဲ့ပြည်သတင်းဌာနကတိကျတိမပြနိုင်ပါဘူးဒီညရီကိုစစ်ကောင်စီကအင်တာနက်နဲ့တခြားဆက်သွယ်ရေးဖြတ်တောက်တာကစစ်ကောင်စီအခြေအပြည်သူစစ်ဖွဲ့စည်းဖို့ဆွေးနွေးပြောဆိုခဲ့ရပြီးတော့ရှိပါတယ်ပြည်သူလူထုကအပြတ်အသတ်ရွေးချယ်တင်မြှောက်လိုက်တဲ့ဒေါန်ဆန်းစုကြည်ဆိုရကိုဖြုတ်ချပြီးအာဏာသိမ်းခင်ကလေးကမြန်မာနိုင်ငံမှာတိုင်းဒေသနဲ့ကိုင်းဖွဲ့တွေကလက်နက်ကိုင်းပုံကန
ပင်စင်ရန်ဘုံဝဲတစ်ခုကမြန်မာဆဲဆူလာရှိလုပ်ငန်းများတွင်ဒေါ်လာ6ဘီလီယံယင်းနှစ်မြောက်နဲ့ထောင်ပြီးပြင်သစ်အစိုးရအနေဖြင့်ချက်ချင်းယူဆောင်ရွက်တောင်းဆိုဆွဲတဲ့တွင်ပြင်သစ်နိုင်ငံမှာပန်9ခုနှင့်ပင်စင်ရန်ဘုံဝဲဖွဲ့စည်းတစ်ခုလိုသည့်မြန်မာဆဲဆူလာရှိလုပ်ငန်းများတွင်ဒေါ်လာ6ဘီလီယံယင်းနှစ်မြောက်နဲ့ထားသဖြင့်ယင်းနှစ်မြောက်နဲ့သူများကိုပြင်သစ်အစိုးရကချက်
Nanitokala, Sikansilaka, Longamia, Pientito, Yinimun, Mumiacha, Justry from Yamane, Pantra Truga, Topian Danso like Champion Pare, Anatemunanitala, Tayma, Yama, Salesun, and Sunday, Pientic Comedy, Nasana Kuruga, Mimananga, Drinsela, Yinimun, and Nitaja, Salesugas, Yaswimun, Ludamunapo, Juno, the Yaswimiago, Juno, Nijan, Jeff, and Topiamare, Pientip and Aku Pieti, Creative, Aguriglo, La Banquit, Poste, BBC Group, BNP, Barbet, Social Rate General Name, Fonti, Resparo, Unimion, and Moody, American Dollar, Top Billion, Pamana, Shibi, Topan Pamana, Konasanga, Yakai, Nodi, Jojin Lanzaganama, Unimion, and Tatan Porto, Tabare, Topian, Sales Suite, Santi Tonlain, Sango, Mutin, Bedi, Saturday, Nipinia, Ganama, Creator Agrico, Panga, American Dollar, Libilia, Unimion, and me, Unimion, and Yazugo, Pine Saint Tatan, the Yabare. Pandi, Natana Satta Kune, Anna Joba Musat, Anna Tain Joba Musat, and Grega, Yamasil Susi, Selena Pisimia Yantamuma, Pawan Patani, the India Nanga E. Nanga Pai, Bahat Electronic Limited, B. and Banyinimu Natata, B. and D. Tangro E. Usamba, Maple Community, Lepitan, the Yabare, Yakuta Shijamiago, Pinti, India, Maple Sassan Ye, Nasang Animia Nippalene, Tay Mac, and I say by Nippi Parimu Martin, Pami Zulila Salia. First day, see if Yakanama India Winji Joko, compute at the Pit Joso and Pinsinit in Matopian Gajin Pipari. As in Kanzari, Soba Pangakuni, Pinsin Yabongwe, Puesi, Dokuro Nepian Pitin Nanga E. 2007, Duty of Kelone. See why in it look when you say a Nanga Gansan Nomia Yakano eat down with Yamia Golina Sanya Giant down so down. Pinte Soya Nepian, you must sit and send ready comedy Yama, Pinsin Yabongwe, Puesi Muga, Shinimio Namu Machine, yes, Sanya Yan Titan Tatal the Yabare. As in Gazatopian the Ben Tremba. Loga and Nilaga, three a Yinimio Namurita, Portopi, now Marotti, Bandi Ham, you must sell soon as Sunday near a comedy and set the people. Long loud that you will look there, huh? Toda trust Yababe, Dinanita, dream myself, so got Pitre bought a temper portrait, Yojin Lansariga, Yashire, a congo in it. Bahat electronic to low community tanga, tokonego, don't you quit yagging up your pare, Pintipana, pressing a coon in it. Lacano, a genium namun in it, but the be a yenu sound ya porrego, low sum of your quatina, OECD ne, Shuan GPS lanyon tatrigo, chopound damaga, Yama Pitre bought this up, poundy jar, pipare, your jacke barishin. Today, I will give you a little bit of information. I will give you a little bit of information. I will give you a little bit of information.